Bismillahirrahmanirrahim. Joker Collection by Ilham Saputra. Just for the best, for the best, for the best, for the best. Bahari zaman di Sakumpul, biasa beilang ka rumah guru seorang pelawak ngarannya Tarsan. Tahu pian Tarsan? Srimulat. Jadi beilang. Kada dibuka, kada dibukai guru. Jadi ada penjaganya, maaf guru kada terima tamu, sidin istirahat kaytu aja. Sudah ai bulik. Sampai kamarian. Jadi bilang satangah harianan lah. Hanyar guru kaluar, didatangi guru bubuhan nang petugas penjaga piket. Nah, ujar guru, tadi ada tamu kah? Ada. Siapa? Tarsan. Datangi, jar guru. Inya masih mahadang di motor. Ajaib, sudah kamarian dah. Inya masih mahadang di mobil. Lalu didatangi, sakalinya bujuran. Di luar regol itu ada di parkir. Sakalinya ada urangnya taguring di situ di motor. Mana itu cangkalnya kada langsung buliknya, dihadanginya aja, antah wayapa kah cagarnya pulang handak mencoba datang tah. Walhasil tadi dikatok di kaca, dibukai apa, guru ja mengiau menyuruh pian ke rumah. Nah, ini kisah Tarsan, nah lah. Masih hidup urangnya, tuha banar sudah wahini nih. Masih ada aja tampil kadang-kadang di TV lagi nah. Kawannya Nunung, ya kalo lah. Kawannya banyak nang matian sudah, bubuhan siapa-siapakah itu, buhan Mamik itu mati sudah. Pak Bindot, nah matian aja sudah tuh nang tuha-tuha dah. Gugun masih hidup kah Gugun? Kada tahu tuh ya kakawanan tuh. Jadi sakalinya napa nah? Imbahnya sudah masuk ke rumah guru, sabuting aja nang jauh-jauh dari Jawa nang datang. Guru, saya mau tanya bagaimana caranya supaya salat bisa khusyuk. Nah, itu aja sakalinya permasalahannya. Cuma jar ulun pintar nih bujur pelawak tuh tahu nang penting ini nah. Kita nih kadang-kadang nang rajin mengaji nih kada pernah mikirakan, kakari kada khusyuk saumuran ini biar aja kaytu tah. Ada urang ini tapikir aku nih kada khusyuk, padahal kita disuruh khusyuk. Dan fadilat sambahyang macam-macam nang tanha anil fahsya'i wal munkar tuh maksudnya nang khusyuk. Nang pintu rajaki tadi nang khusyuk. Nang supaya turun rahmat tadi nang khusyuk. Nang supaya jadi tihang agama nang khusyuk. Dan sementara kita asal sambahyang aja. Nah, jadi ini bagus jua kita belajar nih lawan pelawak tadi nah. Lalu dilajari guru. Nah, ini pulang nah. Pelajarannya kaya apa garang sambahyang khusyuk tadi. Nah, khusyuk di dalam sambahyang itu bertingkat-tingkat, kada nang samacam aja. Bertingkat-tingkat sesuai dengan tingkatan manusia. Jadi ada nang paling rendah ngarannya khusyuk urang awam. Ada nang menengah ngarannya khusyuk urang khawas. Ada nang tinggi ngarannya khawasul khawas. Nah, ya kalo lah. Jadi amun gasan kita pang, nah kita nih nang awam aja dahulu cukup aja sudah, karena kita nih kada jauh berbeda daripada Tarsan. Nah, ya kita nih, jadi kita nih bubuhan Tarsan jua. Nah, gitu. Jangan kita merasa, oh aku nih lain Tarsan. Oh. Kita, aku khawasul khawas, kada. Kita nih bubuhan pelawak jua, buktinya pian katuju jua melihat pelawak, tatawaan, ya kalo lah. Jadi antara pelawak dan penonton nih kurang lebih lah. Nah, jadi kita belajar kaya apa garang nih guru nang melajari pulang tadi daripada guru. Nah, jadi ujar sidin kaya ini, kurang lebihnya aja lah ulun kata-kata sidin kada ingat lagi, lawas banar pang. Balalawi tahun sudah ini saling lawasan ini, tahun 90-an ini kami hahanyaran ka Sakumpul bahari tah. Ujar guru kasimpulannya aja kaytu nah. Cukup di dalam sambahyang itu perhatikan apa yang sedang kita kerjakan dan apa yang sedang kita baca. Fokus ke situ aja. Jangan mamikirakan nang lain, jangan memperhatiakan nang lain. Jadi kalau lagi berdiri misalnya, lalu kalakuan kita perhatiakan bujurkah sudah batis kita, bujurkah sudah maandak tangan, bujurkah sudah kamana mata harus cangang. Dan kemudian bacaannya bujurkah sudah napa nang seharusnya dibaca. Jadi amunnya kita lagi membaca doa iftitah, perhatiakan bacaannya, dangarakan bacaannya, baca Fatihah pulang tuntung doa iftitah, perhatiakan bacaannya, dangarakan bacaannya, dan seterusnya. Dan kaina imbahnya sami Allahu liman hamidah, ingatakan kaya apa garang cara maangkat tangannya. Oh, maangkat tangannya harus satinggi kaina, insya Allah belajar tuh lah. Itu perhatiakan bujur kada. Napa nang dibaca tadi bacaannya sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu. Dan maangkat tangannya kaya ini, salibar bahu, satinggi talinga kita, talapak tangannya mahadap kiblat, kan ada barataan. Atau waktu badiri tadi antara dua batis sakilan kita, jariginya mahadap kiblat, tangan di bawah dada di atas pusat, nang kiri di bawah, nang kanan mamagang pargelangan, kapala sadikit manunduk, mata mamandang tampat sujud. Nya masing-masing sudah ada, perhatiakan bujur-bujur, jangan kalain. Itu aja nang penting, jangan kalain. Bila inya takalain, lakasi bulikakan. Ini khusus urang awam. Adapun nang ingat memahami makna dan sebagainya, itu sudah masuk khawas. Atau nang cuma hadir kada diingat kecuali Allah, itu khawasul khawas sudah. Itu urang nang tinggi-tinggi lah betundaan. Jadi bagi ulun sebenarnya kalau kita misal sakulahan, ada SD urang awam, ada SMP urang khawas, ada SMA khawasul khawas. Nang penting di kelas kita di SD inilah bujurakan dahulu. Bila inya kita bujur, urang bisa aja, guru bisa aja menaikakan kaina kelasnya. Nang kada usah kita benaik-naik saurang. Nah, ya kalau lah, aku indah ini aja. Aku kada handak SD, halus-halus kakawanan janya, marga kada baakal banar ya anak kita. Ulun mah ai handak langsung SMA haja janya. Kadanya ditarima urang pang nak ai, amun pian hanyar umur 6 tahun, hanyar tamat TK. Nah, kaya itulah kita tadi. Jadi asal pikiran kita jangan kaluar daripada sambahyang. Walau belum lagi arti hadir hati belum, memahami makna nang dibaca belum, kada sampai lagi tingkatan kita, cukup memperhatiakan napa nang sedang kita kerjakan, napa nang sedang kita baca. Itu aja dahulu. Bilanya takalain, lakasi bulikakan. Jadi bahkan kaya itu, jangan memikirakan nang sebelumnya atau sesudahnya atau nang di luar itu. Kalau kita lagi membaca Fatihah, itu jangan berpikir imbah tuntung ini napa am nang handak kubaca. Jangan tapikirkan itu kaina. Fatihahnya aja bujurakan, bujurkah bacaannya? Alhamdulillahi rabbil alamin. Bujurkah tadi bacaannya, huruf ha-nya, huruf mim dalnya, huruf ain alaminnya, bujur ka situ aja. Jangan mikirkan atau nang tadi dipikirakan. Walau doa iftitah, apalagi nang sebelum sambahyang. Aku tadi sebelum sambahyang tadi, ai, maulah sambal, pas hajalah anunya tuh, Tio, beuyah kah tadi kada kah, itu jangan dipikirakan. Atau kaina, apalagi tuntung sambahyang, aku betuntung sambahyang nih, walau ibadah sekalipun, aku handak baca Yasin, betuntung Yasin kaina suratul Waqiah, itu kada usah dipikirakan, itu berarti kita sudah keluar. Apalagi ka pasar, apalagi ka pahumaan, apalagi sampai ka langit katujuh. Nah, ini tadi, ini untuk khusyuk ala Tarsan. Joker Collection by Ilham Saputra. Just for the best, just for the best, just for the best.